Pamiarsa, kahanan arangnyané kawéntenan LPG 3 kilogram kapastikayang wantah mamargi ring tingkat pangécer nénten ja pangkalan. Kahanan inucap kajantenang olih Pemerintah Provinsi Bali. Sekretaris Daerah Sekda Provinsi Bali Dewa Made Indra kaketus saking Kantor Berita Antara ring Denpasar maosang, indiké inucap wantah pamargi nampénin pakaeng saking kramané ngenénin arangnyané kawéntenan gas LPG 3 kilogram. Pamekas ring LPG 3 kilogram sayuaktinnyané sané kabaos arang inucap wantah ring sawatara pangécer, nanging ring pangkalan miwah agén kakantenang kantun sayaga. Manut dané, kawéntenan gas bersubsidi sané arang ring pangécer majanten ngawinang kramané mawah numbas langsung ka pangkalan antuk anutin arga HET 18.000, artosnyané pamargi puniki anut saking tetujon sakadi sané terdata. Pemprov Bali ngwedarang pamargi puniki nénten maartos ring pangécer nénten sida madolan gas melon majeng kramané, nanging ring pangécer wénten wates antuk numbas ka pangkalan, sané kawatesin sangkaning kawéntenan stok sawilang daerah sampun kajantenang olih pemerintah. Warsané mangkin Pemprov Bali polih jatah 215.000-an metrik ton LPG subsidi, manut Sekda Dewa Indra sakadi prakanti sané sareng baga sané mapaiketan, kawéntenan inucap kantun nagingin ring sajeroning nyanggra pangrauh rahinan ring panguntat bulan Februari miwah pangawit Maret warsa 2024. KMB Bali Post nguningayang.